sadhu. Buddhore ju, dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo orohot sroddheyo Bonobhantere dangor aoj guri ju ju. Upasok upasika lok, Bharotor Kolikata Bissobidyaloyor Monobigyan bibhagor odhyapika Doctor Nilanjana Senal ek somaborton onusthanor hotte, "O satro satri lok, tumi do icche BA pass gorila, MA pass gorila, tumi mone gorotte lega pora sej gorila? No, tomattun aro bohut hissu sikke gora poribo. Te bohut sikkar moddhe ekkan olode mullobodh, mullobodh sikke gora poribo. Ki mullobodh? Mata pitar proti mullobodh, sikke gurur proti mullobodh, dhormo gurur proti mullobodh, ine tomar sikke gora poribo. Mata pitar proti ki mullobodh? Toma ma babe edok hosto bitto guri tenga poije hame hame, tara no hine tomare habadon, tara no hine tomare uradon, tara no hine tomare pinedon. Tomare je eto upohar gotton, iyen tomattun buja poribo. Iyen bujinei toma ma babar toma kritoggota bodh tha poribo, sroddha bodh tha poribo, nirongkar bodh tha poribo. Tumi jodi toma ma babar proti ei kritoggota bodh, sroddha bodh, nirongkar bodh, iyen sini no parede oi, tahole tomar lega pora addanyo oi jebogoi." Doctor Nilanjana Senalo se boktobbo sune sune mottun busuk guri udi monot udilode, "Ah, sale Changma po jigun lega pora bekkune addanyo oye. Iya, Changma po ji hoibe lega pora sine ma bodi kritoggo oyon ode. Subaddo oyon, nirongkar oyon ode. Degree barele aro bede ohongkar barede aro. Tahole hi ode? Doctor Nilanjana Senalo onusare, mane hi ode, BA pass, MA pass, doctor pass gorana porediyo, aro hi, kritoggota pass, nirongkar pass. Ei siyen lage, lage aro de, siyen pass gora pore aro. Te hi ode, kritoggota nirongkar, te se sikke hudu pai? Ami iskulot boiyot pojje de. "অহংকার পতনের মূল, অহংকার পতনের মূল", se Bhaswa Bhaswa legode, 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 angul pire oye. Te uposongkar hi likke de? Ohongkar no gorana usit. Te hoibe Changma lega pora siye nirongkar oi pajjon ode. Boro jora ohongkar barede aro. Te se iskul holo sob boiyunot ohongkar potoner mul rogkan dole dale bornona gojje age. Mane se rogor harone hi hi hoti oi, bekkani bistarito bornona gojje age. Siyan gom ole je hottomo je suk oi, ta bornona gojje age. Kintu ohongkar henne guri sikitsa gore, gom gore, aroggo gore, se sikitsa poddoti nei di. Iskulot do boiyunot. Se ohongkar domonor se sikitsa poddoti hudu age hobor po? Dhormo boiyunot, dhormo boiyunot. Prithibite joto prokar dhormo age, protiti dhormot tar ekkan nijosso poddoti, se ohongkar domonor sikke age. Jemon mui bar bar honge bo, ei ama Buddho dhormo olode Svākkhāto Bhagavatā Dhammo. Sundor bhabe bekke gojje dhormo. Ekkebare sadharon hi hoide lobhi, krodhi, ohongkari mon chitto hoide Bhogoban Buddho siyen ek dole dale bekke guri guri ekkere orohoto chitto porjonto dole dale cycle siyen jani khappiya khappiya be jai. E dole dale bekke guri guri nejeye Bhogoban Buddho ai. Siyen Svākkhāto Bhagavatā Dhammo. Bhogoban Buddho dhormoan sundor bekke gojje dhormo. Se onusare Islam dhormoan khapkiya dhormo, bokkor sokkor dhormo. Bokkor sokkor dhormo oleyo moulovi sappe bokkor sokkor ole je Bangal puno ohongkar homidi pajje. Heri homidi hobor po? Tara, hi hoide, moulovi sappe jekkene Quran Sharif sikke degoi, sekke Bangal punore Muslimore ekkan humki de. Ei, ma bap, bor bei bono ohongkar no guriba. Tara hoda hole hoda no hoba. Tara hoda hole hoda hole ohongkar gurile Allah tomar osontusto obo. Tomare dojogot dibo, dojogot dibo, dojogot dibo. Ei je humki bo loi tara sigon thagotte se moulovi sahabo hoda, ma bap hoda omoto bicche jan do. Ei Allar boye, dojogor boye, siyonottun dhuri tara mada loi thede obbej. Muslim boni. Jekke gabur sundor on, tara nijere bujon udi. Je joto nirohongkar oi te pare, te toto subida adai guri pare de. Tahole mo ohongkar homa puribo. Gabur sundor ole sekkene ohongkar homana ekkan uddog loi oi. Tole hintu nirohongkar achoron gore de, Allar boye dojobor boye. Te gabur ole goi se Allar dojobor boye no thai ar, hintu beparan te buje oi. Te tahole mo ohongkaran homibatte icche kom gore holeyo mui 20 jon manjore mui salam gurim. Tarattun ekka boyosko manuj degile, "Assalamu alaikum, salam alaikum, assalamu alaikum, salam alaikum." 14 bola gorot udok lamodok. 14 bola bappore degodok. Digi mottini, "Salam alaikum, salam alaikum." Tara 14 bola salam goron tara bappore. Te jekke bile BA pass, MA pass goron loi, sekke bile tara to aro degree loi ohongkar ase tara bile. Tui ohongkar gorotte degree bo loi. Te hobor sthanot bile jan. Ei ibe doctor degree pai. Muri muri gadi bidire somi age. Tar lega pora tar hi ubor guri pare? Se sindi guri tara se MA pass ohongkar bile jai. Jekke saguri pan, aro podobi loi ohongkar ase aro tarattun. Tui loi ohongkar gorotte podobi loi, saguri podobi loi. Te hobor sthanot jeinei de, ibe tottun bor officer elai. Te ekke muri muri gadi bidire somi age. Ta podobi tar hi guri pare? Siyen sindi gurile tara podobir ohongkaran jai. Jekke pension jan oi, ek budi tenga pan loi. He sompotti bare. Se sompotti loi tara loi ohongkar eje. Te aro hobor sthanot jebak. Tui loi ohongkar gorotte sompotti loi. Ibe tottun bor majon elei. Muri oi gadi bidire somi age. Ta sompotti tara hi guri pare? Siyen sindi tara dhonor ohongkar jai. Sindi guri jiyonge tara ohongkar homana poddoti ar nai. Je sare. Ei sere honge mulubi sappiye bokkor sokkor gurinei guri Muslim poguno ohongkar se homi di pacche. Te Bhogoban Buddho dhormoan sundor baje bekke ujje dhormo. Ama agede bhante gune yo Changma pojino ohongkar homi di no paron. Amiyo no parir. Kiya? Amar ekkan truti age. Hi? Sinottun dhuri dhormo sikke dena, ei siyen amar truti roi jeye. Oi bhante, ei siyan asole. Siyan de ami hi hoide ekhono bolobot guri no pari hine. Oi. Ei gurogunore, Changma pojigunore, Buddhistunore, here ohongkar homai, se sikken ami di no pari. Oi bhante. Othoso Bhogoban Buddho hoye, tule hoile ohongkar gorotte bidde loi, bidde onitto sinde gor. Stroke gule bek jiyegoi, idu tuli patte noi ar. Onitto. Tui ohongkar gorotte dhon. Dhon onitto sinde gor. Sur dagot aguni pani nire geloi, guribo gelegoi. Dhon onitto sinde gor. Tui ohongkar gorotte jon. Se osuk ole pire muri gele sunyo gelegoi. Tui ohongkar gorotte rup. Osuk ole pire guri sundire bandire jai. Sagori podobi hoda bek onitto sinde gurile, mane tar hi hoide se ohongkar ene jai oi. Ei se onitto bhabona bo bhante une ai. Buddho hi hoide bises guri Changma bhante une, ami Changma poji une sige no pari di. Changma poji ohongkar pecche. Aro settun ekkan dol aro sikke, Buddho sikke hi? Onatto. Bhogoban Buddho sadhana gotte gotte gobesona guri sade. Manuj ekko kon kon upadane toiri? Prithibi dhatu, apo dhatu, tejo dhatu, bayu dhatu. Bujjo pujjo gunon basa agun pani badi loi toiri sok, nak, kan, muk, deho. Ei poncho indriyo songjukto dehoan, ei hi hoide, mui noi, mor noi, mor poran noi, nirbektik, non personal. Barer madi, bitirer madi, ekoi madi, barer pani, bitirer pani, ekoi pani, barer boyer, bitirer boyer, ekoi boyer, barer agun, bitirer agun, ekoi agun. Barer agun, pani, madi, batas, jemon nijor icche di no sole, icche onusare no sole. Ama hiye bidire agun, pani, madi, batas o ama icche onusare no sole. O sulani no pagi, page. O sotun japta no oi, japta oi. O hanani hal no oi, hal oi. O dato juri no puri, juri pore. O samane side no oi, side oi. O haile guro no oi, gujong oi. O haiye buro no oi, buro oi. Ama hoda no sole. Bare hi hoide belan udona dubona. Buyer bare sin ama icche onusare sole ni. Sen ole sen nijor noi. Onatto, non personal. Ei hiye bidire ja age iyeni o. Te hi hoide onatto, nijor noi. Nijor icche dine sole. Te sogodi ja rup dege, rupanubhuti, hane ja sobdo sune, sobdanubhuti, gondanubhuti, rosanubhuti, sporsanubhuti, iyeni ekkana mui noi, mor noi, mor poran noi, bhat pile pena jai, utpunno oi, bilupto, utpunno oi, bilupto oi. Ei iyan mui noi, mor noi. Te monedi ja sinde udoy oi, siyeniyo oi agajo mek sakko jemon ejer jar, ejer jar, ejer jar. Ei, iyeni mane agajo mekkani jemon ama icche onusare no sole, ama monor sinter bisoyaniyo ama onusare no sole. Ta do gode tole eje, ta tole jai goi. Onatto, non personal, nirbektik. Te ei onatto bhabona gurile, mane siyan hi, jadi badi ohongkar dur oi. Tobe onatto bhabona ekkena hi hoide, bana sinde gurile no oi, bhabona gora pore. Mui girihi jibonot thagotte Bibhuti Bhantettun ikko Mahasotipatthana Sutro boi peyong. Se Mahasotipatthana Sutro boibat nirban jebar 21 prokar bhabona age. Ikko olode, ek prokar bhabona olode sari jabot bhabona. Matha hote pa porjonto, pa hote matha porjonto deho bindasan monojog sohokare olore chetona. Boi, boi agong, boi agong, boi agong, bhabona gotte gotte atteri sriti sohokare darilung. Te songkromon hatana suru gurilung. E atte atte hotat mor upolobdhi olode, mo dehana jeno mor noi, poriya sado kolarot jeinei ami sadi dat gujinei adi jebode nejei. E mo attani senne adi jebode tanga tanga gurinei jangor ludi. O iyen hi? O iyen hi? Mane se onubhuti ano icche ekkore halka oye monan. Te hi hoide, "Ei, iyen hi, iyen hi?" Upolobdhiyan ecche, hintu tanagan mui hobor no pang. Te bhante olongoi, Rajbonot 2 borsa, Jomsub 1 borsa, te Naisoro pogedi jarot jelong. Hei se gastola, bastola dhyan sadhana gotte, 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 dhyan sadhana gurinei ebong boi purinei puri, poredi te tana suppe. Siyen olode onatta upolobdhi. Mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei se onitto, onatta bhabona gurile jadi badi ohongkaran jurur hobi jai. Ei thermometer-or hi hoide parottan bo, ei hi hoide ei boroppot bajeye dibe goi, jurur tola labe goi de. Ei onatta bhabona loi ohongkaran jurur hobi jai goi de. Ei onitto onatta bhabona loi Bhogoban Buddho hoide ohongkar sudu homona noi, ekkore somule binosto oi, ekka orohot oi. Kintu se sikken ami di no pari. Jar phole ama Changma pojibunor ohongkaran sebade roi jiyegoi, aro bajjede aro. Te moli ui tore hobe, tui joto to degree o paribe, toto tui nirohongkari obe. Onitto sinde guri gede. Ma bap, hi hoide, pejenga mojenga. Aro do ek somoy do aro hi hoide, hi, somera do bojebe aro. Sor suri idu. Bekkune ja joto nirohongkari pare, te toto mane hi suge thei pare, santi lab guri pare. Nijeyo suge thei pare, porore suge rai pare. Ei, hi hoide, ei nirohongkar mane joto ohongkar chesta guribe. Te hi hoide, ei tui ke mane Bangladeshot je mattonottun sikkoj, e tara de mada loge thebe. Bidejore je mattono sigor, e tara mada loge thebe. Mattor ugure honodin ohongkar gorana usit noi je. Mattor, mattor. Te tar je gyan ja de te sikke dibo de. Iya, mui ni, mui ek somoy hi hoide, iya, Ramatte pogedi Jurosuri, Midiyesuri onyo gutirot ruyong ode. Te hi hoide, Rajbonoi Gyanapriyo Bhante bappo na dagonne tar silo bujje. Rajbonoi dibe gul gul sila onne, ei se silun sero guri ani dede te. Ei se silo bujje dagon. Ei silo bujje gorot mui hi hoide, iya, hi hoi, 1 borsa song 3 mas song pinde solon gojjongoi. Te se borsa bidire hi hi gotte mui hoi no parong. Ekdin sile bujje bile Rajbonobet ecche. Bonobondore bondona gojje, ja dan gulo dan gojje, te bauni gorot bhat hebatte jeye. Sidu ekko ubosik age bauni, mane Bonobondore hi hoide te sigon rani habai. Bana bile bhat hab gocche de. Ini Bonobonde dogan. "O sile bojje hudu, sile bojje hudu, sile bojje hudu?" Te se ode ligi ude, "He, dagodon noi. Bonobhante tore tobatte." Ei bhattal thilinei attan do du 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 icche. Icche bondona gojje. "Bhante hi?" Hode, "Sile bojje a? Tui hono sajorokke tore jabe bare buddhi goroni hono? Ar mui tare jabe buddhi guri du. Noi tui buddhi gorotte." Emon guri bile hoye, sile bojje ekkore bejar oye Bonobhante loi. Ehe, no jai ar Bonobhante mujungot. Hai mui tare bajai ar buddhi guri du. Te se bojor mor uttede Baba Sib puroni aro. Baba Sib purette, ino aro utte ar. Te mo bondore sidi likkong. Mo bonno Sujjo Prabha. Sujjo Prabha, mui borsa poredi Rajbonor AMC. Tuiyo ei mo sati bettani ani di, tenga ani di, pant shirt ani di, no orotte te. Te icche, te Rajbonor lage. Sati bettani ani dicche, ode. Iye, tenga ani dicche, ode. Pant shirt ani dicche, na de, iya. Didi nibo no, iya no pele de bile. Ah, ekkan dol. Pholona hi oi, no pele de. Dogona hi oi, no pele de. Babole mama hi hon? Tara hissu no hon. Tui jele accha, thele accha. Se muhutte mo mona pusuk guri picche aro. Mui probojjoloni loi je ma bappune redin hani hani royon, se ma porikke idur buji icchon. Thik age? Anjo tenga loi songdang guri jago ja. Jon siyen hoyong, te bauni loi jeinei je Bonobhante re hi hoide, phang gojjon loi. "Bhante, ami anye anye sajorokke bhante re hille songdang guri dibong." "Accha, thik age." Te songdang onusthanot jeye bocche oi. Te songdang onusthan guri dilak uno bhante gune. Te bauni loi hi hoide mo bonnoi songdano jinissani more gojei don. Te mui se Bonobhante re gojei dong. De, gojei de bocche goi asonanot. Te Bonobhante suru gojje. Hode jara sagor pelan, dej gang hano di, dej gang hano di, dej gang hano di. Tara monore suge thebakkoi. Atte duk pano, duk pano, duk pano di. E, jere ekkere desona di, besi hissu no hoi. Tar por din hoite ami do benne, benne dibije, benne ek pala, dibije belle ek pala, Bonobhante bondona guri. E bondona gora jele sile bojje hub jibo hoda hoi. Bondona gora sile bojje jibo hoda hoi. He, ude de rak mottun. Mui je 3 mas sile bojje gora pindra gojjong. Sile bojje jibe sehara he anyang, rini o no sang. Mui do se tor mukke ma, hi hoide sehara do bidire, rini se se jang do. Duanor niyom ole siyan. Ya, de, niyom ni bil bile no pare. Te sile bojje goro dunot darele goi, sile bojje jibe eje, more siyong di eje. Jekke siyong de, mui do iya da, saokke da udde guri duong, saokke siyong de. Jekke siyong de, sekke degonge, ado pitten hala. Te ata sorey nilegoi, te ton mui te jang, te degonge sekke tenga pitten hala. Mui bana sile bojje jibe ado pitten hala, tenga pitten hala, ibe se hobor pange. Oh. Hissu hobor no pang ar, ta sehara hani hobor no, hoi no parong mui. Te kiye te more seri hobo, Bonobhante? Ude de, raga, je hoi. Te juro ri thak. Ekdin Indragupta Bhante hor. Bhante, a Bonobhante seri hole tui hi honye? A mane tui na thik guri dui. Te je seri hoye hole hi obo na mui sindiye no gorong. Ja hoye. Ekdin e hor Bonobhante sile bojje jibo hoda hode, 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 hode. Ekkena mo oye. Sukki hode hoyong. A mane tui na thik guri dui. Hi thik guri dong. Elong ta jare ogoda. Emon ogoda hoyong, ogoda heyong. Monan ekkere bangi jiye monan. Jele sange mo monan Bonobhante hanja guri jibar mone no hoi. Bonobhante hodani sunibar mone no hoi. Bonobhante udessani duribar mone no hoi. Mo. To monan do Bonobhante bohut farak oye. Eyan jodi farak ode oi, to Bonobhante sa thik no paribe. Hoi habor bole goro ja puribo oi, no Bonobhante sa nigili ja puribo tattun. Habor bole goro jale hi guribi? Bonobhante sa nigili hi guribi? Jara nigili tara hi gotte mui degor. Jara habor gore je tara he ere tara degor. Na, ibe to guru thakur. Ta giyane ja dare te hobo te. Te tor rag tulona tor. Khok utponno gorona. Tottun je Bonobhanter proti mon chitto norom gorana usit. Sare te norom gora, her norom guri. Her. Je moitri bhabona gurine guri, ma bap sipuri utte, se moitri bhabona mon chitto norom guribi. Te se hoide te, mui je bhantere hoj pang, umuk bhante sugi ok, umuk bhante sugi ok, bhabona gotte, gotte, gotte. Hi de maj mulo poredi, se bhantere hoj pang, bhante moitri bhabona gotte gotte, se phage phage, Bonobhantere moitri do. Bonobhante sugi ok, nirogi ok, dirgho jibo ok, Bonobhante, se niki to hoyekdin bhabona guri sange. Jeredi ar Bonobhante je hodo sat, hanani goron no ar. He, mui sigun tor mattor. Tara sikke diye ja ta puro tara hobakke. Igun tor ma bap. Tara sikke tara ja ta gyan tara hobakke. Siyeni tara ure ei ma bap, mattor, dhormo guru ure khub guri thei no pare. Khub guri thele khuti oi. Te jara ma bap ure khub guri than, jara mattor ure khub guri than, jara dhormo ure khub guri than, tarar mane unnoti guri no paron. Tara hobak kodo. Ei onitto onatto bhabona guri moitri bhabona, ei nirongkar guri thebe. Te aro hi hoide, iya, aro hoi bojor age to doctor hoiso? Oi, ar 2 bojor. 2 bojor age? 2.5 bojor. 2.5 bojor age. 2.5 bojor age. 2.5 bojor. Te subject hi? Mor ide, computer science. Computer science? AI. Accha, thik age. Oi, AI, okuno je Oi, AI. Te aro hi hoide, te hoi bojor cholode? Mor, mane 2 bojor ei May-t ses obo. 2 bojor ses obo? 2.5 bojor age? 2.5 bojor. Te hi hoide, ek theke habi no paro? Ar internship gorette noni? Stipend do na pai, bhante. Oi je summer-ot je bondo thai, ei se 3 mas, ei 3 mas sagori gore. Accha, accha. Je university-t gotobar teacher assistant elo, TA elo. Accha, sadhu, sadhu, sadhu. Ei 3 masot ene university-r arekkan, ekkan offer ecche, je TA. Accha, accha, thik age. Pasapasi onno jagat mane 3 masor internship thogar age. Accha, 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 bhalo, bhalo, bhalo. Ode, ode. Hille go hi hode, iya, hi hode. Se mile sobo olode, tara ghor olode Bharotor Tripura rajyode Agartala. Ene je mui sekkene, sekke jidung, sekke ta abe hoi. Bhante, mo jibe hi hode, Americat hi hode, ei pilot sigido sai, biman chalana sigido sai. Hode mui parim ne. Te mui sange te do ekkan je sagori gore, se bara se pasapasi tar ekkan hi hoide iye age. Ei jaga hine jaga beje. Bebsa ekkan age. Lakh lakh tegar bebsa age. Mui te pari pari. Hole de, ta jaga mone hoi. Hole de. Ei hi hoide 2019-or mane sesante guri padi di. Te se hoide hi hoide ei 2020 dok hi hoide corona icche. Corona ine ei siyot bile ai. Bap jiye bile balok machchak mada boloni guri guri. Iya, corona poristiti icche, te ar tenga hame no pare. Thik ase, hame no pare, ta jibore tenga pade no pare. Te se somoye ta jibo heri solle, oi tar hi hoide iyan, mane tar se iya pilot siganan ai, siganan sthogito raginei, te saguri guri guri mane hi te suri peye. Te se poredi aro hi hoide iya corona poristiti ekka sababik oyegi, te tar bebsayo solli, te aro tenga pade pajje. Aro ole ta jibe ekka huji oyede. Te ille more phone gorer. Bhante, anya, anya. Te hi hoide? Te hi hobor? Te course sej oyede? Bhante aro 6 mas age hor. 6 mas, tobe te bidire hi de, tui tenga hame no paror ne? Bhante parong do hor. Ikke aro bara ba, ikke ode more hi ode bor bor plane ani salibatte nodun hor. Sigon je plane ani salang. Te sa pasapasi ekkan hi ode iya ei mane matro dokken. Mane oi hi ode iya hi ode ei mane ei airport-ot je signal agon, ei sigunore mane iyen guri anye mane siyen sikke dena goi. Mane se part time ekkan siye gorongoi, mane mastri sagori gorong. Te ei ibe course-o aro 6 mas age, 6 mas purele mui puripunno hi hoide pilot obo parim. Te hi hoide ibe poredi aro mui hi hoide bhorti ong aro. Te do IA pass gurinei, A level pass gurinei guri idu icche. Te aro hi hoide ei aeronautical science loi mui aro hi hoide iya graduation-o gurim hor, bhorti ong hor. Sibe lage 3 bojor hor. Te hongotte te iya hi hoide te iya hejan tenga ebarot. Bhante, hejano hi? Ikke do hode modo iya, mottun ede ghor nei hor hini, eja ghor hini no parong hor. Tobe gari ekkan hinyong hor. 38,000 dollar bile hinye. Te je ode hi hoide iya, siyot hi hoide, mane hi hoide, maje bile 4,000 dollar installment di pai. Te aro babareyo dong hor. Tar ekko bon age, guro bon age. Ei hi hoi, ei Christy, ta nang Koina, ta bon age Christy. Ei Georgia MBBS bhorti oyegoi, nei ekka sidu bejal oinei, arekkan mane transfer guribak. Ikke hudu age hor te Christy, Delhi age. Ikke ta bon dire bile de. Te ta bore pade dile bile hoi, "Ma, tui tiya dile mui lajang," hoi bile. Mottun de dik hor. Iya, 22 salot jekkene mui tara idu pangot jeyong. Ei sekke ta babe more hoi, "Bhante, mo jiyore ei porjonto mui 1.5 koti rupi dilung hor." Mane sidu Bangla Bharodot hi hoide ai, koti tenga hamana sohoj noi. Idu jemon lakh dollar hamana sohoj noi. Sidu hi hoide koti tenga hamana sohoj noi, sanget koti. Sidu lakh tenga hai pare, hintu koti tenga hamai no pare. Idu hajar tenga hai pare, hintu lakh tenga joma guri no pare idu. Koti. Sekke 22 salot te hoide pare, 1.5 koti rupi bile te dilo ta jibore. Te mo hoide tui dik hor. Karon te bile hoide, "Ba, tui more siyonottun duri hi hoide anjire hi hoide, mane habeyot, ureyot, pineyot, pureyot, tui more hi hoide, ei, iyot padey duoj, ei, hi hoi, Americat padey duoj, pilot sigibatte oi. Mottun tore diye no." "Tok, tok, tok, na ma, tok, tok, tui dik hor, dik. To babore dik, to mare dik, to bondure dik hor." E? Te tenga hamo, tenga hamo. Tenga hami parile, te hi de? Ole, ojokkolo boji go hoda nu sade bade. E ghorano te, ami thebe, homole ghor loi paribo. Te hi de, hi de? Moli dai tenga hami parile. Bhante, amar ghor lobar iccha nei. Na, na. Mor lagibo. Jibon loi parle obo. Na, na, lo puribo de. Iya. Hitte ai? Mane hi hoide? Tumi jede sara jiyen ibo, ei guri thagode oi. Te sekke do, to sigun lajeba. Hitte laje dai. Na, na, lajeba. Lo puribo. Tor ashirbad thele amare ai. Ghor lo puribo. Tor ashirbad, ashirbad iya. Mane hi hoide, ma baba idu, maitro idu, mane hutto je poje, poje, poje aidu. Mane hi hoide ei kritoggo theba, suboiddo theba, nirobhokari theba. Ei sotgune jar thai, te mane jini jini te hi mane pot pai, upai pai. Dur guri pare de. Tara hoda duriba, nirobhokari theba, bujode? Te thik age, bekkune ajjur goro hon. Mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāṃ vahaṃ hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbānassa paccayo hotu, bhante saṅgho. Ecche amar songho dan, pindo dan, poritran sunana, dhormo hoda sunanar punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Buddho, Hindu, Muslim, Kristan, Ihudi bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya getiune dugo jagat tele sugo jagat jadok, sugo jagat tele uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi, dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, siyeni bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar bekkunor puo ji, nadin pudin nirogi susto guri henetei dole dale lega pora siginei, dhormo hormo gurinei manujer moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi, abot bibot, ontorai podrok, obab onoton, Rahu doja, Para doja, Soni doja, abot bola, pe bola, dussopno, durnimmitto bekkani boj oi jok.